kenal nih warga Pegadangan RT berapa, Bang? Alamat Kampung Gian 1, Bang. Alamat Gian 1 sama ceweknya nih kejadian tabrakan di Cadas Rancagung. Kalau ada yang tahu boleh ini keluar pihak keluarganya kabarin. Bagi yang kenal nih warga Pegadangan RT berapa, Bang? Alamat Kampung Gian 1, Bang. Alamat Gian 1 sama ceweknya nih kejadian tabrakan di Cadas Rancagung. Kalau ada yang tahu boleh ini keluar pihak keluarganya kabarin. Bagi yang kenal nih warga Pegadangan RT berapa, Bang? Alamat Kampung Gian 1, Bang. Alamat Gian 1 sama ceweknya nih kejadian tabrakan di Cadas Rancagung. Kalau ada yang tahu boleh ini keluar pihak keluarganya kabarin.